habang nandito sila sa labas. Videohan ko. Pang update, guys. Oh. Yan. Okay. Pundi na yung mga ilaw ko dyan. May ilaw yan dyan eh. Pundi na. Yun na lang natira isa. Blurred na. Pundi. May ilaw yan dyan eh. You okay? Come on na inside. Come on na. Go na. Come on na. Come on. Good girl talaga si Susha. Come on na. Go. Come on. Go na. Go na. Go. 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 Eh. Miko. Go na. Go na. Go. Go. Oh, good girl. Come on na. Pagkukuron pa ko ani. Dali na. Go. Go na. Go na. Go. Go. Go na. Go, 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 go. Go. Go na. Go na.